Mae'r penwythnos wedi cyrraedd a mae gennych chi ffrindiau dod draw. Ni'n cael ein ragu o ddechrau'r wythnos ac newid hyn i mewn i nachos wedi llwytho. A maen nhw'n brwnt. Ni'n cael spices fan hyn, cumin, powdr chili a paprika, tipyn bach o halen, tipyn bach o siwgr. Ni'n mynd i rhoi dŵr i mewn Olew, ffa du. Pan mae'r ffa ddu wedi cynhesu tipyn bach, mewn gyda ein spices. Pan mae'r saws yn mynd yn trwchus, mewn gyda ein ragu. A mae hyn yn ffordd lyfli i peidio wastraffu. Pan ti'n meddwl amdano chili con carne, mae'r blas y ffa yn rili bwysig. Mae'r blasus i gyd wedi dod ynghyd. Nachos, saws caws, beth wyt ti'n siarad am, Col? Wel, gaf i ddweud wrthoch chi. Dydw i ddim yn hoffi pam mae nachos yn sych. Ond ti'n ordro fe a mae'n dod a mae gyd o'r llenwad yn y canol a mae'r nachos i gyd o dan ac ar yr ochrau yn sych. So, cefais i Syniad. Beth os 'yn ni'n cael saws caws a dollop fe ar y nachos, nes i trio fe allan, a mae'n ffantastig. Menyn. Tadam! Dwi gyd am bita'n iachus, ac yn ein tŷ ni, mae'n bwysig i bita'n iachus, a rwy'n hoffi pan mae plant yn bita'n iachus, ond weithiau mae rhaid i chi cael rhywbeth sydd yn brwnt, sydd yn hyfryd, llawn caws a jyst mwynhau e. Ti ddim yn bita fe pob dydd. Balance, dyna beth mae bywyd amdano. Lawr ni. Ni eisiau coginio hyn am munud neu ddau. Tipyn bach o laeth. Peidiwch ofni os mae'n wahanu, jest wisgio, wisgio, wisgio a bydd e'n dod nôl. Tipyn bach o grys pen elin. Nawr, amser y caws. Dyma fy hoff ran. Troi y gwres i ffwrdd. Nawr, os dydych chi ddim yn cael mustard Cymraeg, mae hynny'n iawn, gallwch chi ffeindio mustard Iwerddon, mustard o'r Alban. Ond os ydych chi ddim really gallu ffeindio hynna, just peidiwch â rhoi mustard mewn yna. Oh, I'm gonna get in trouble for that. Ac ein hot sauce, saws boeth. Mae jyst yn mynd i ychwanegu cic fach i'r saws caws. Ni jyst mynd i blasu fe. Mae'n lyfli. Ni'n cael ein chili, cael ein saws caws, ni'n barod i adeiladu. Woohoo! Nachos! Ni'n mynd i cael ein saws caws ni, a ni jyst mynd i dollop fe. Ni eisiau darnau bach o nacho i fod yn meddal gyda caws a darnau crispy. Ni eisiau crispy a meddal. Mozzarella. Hyn fi'n credu yw fy hoff caws, yw'r Red Leicester. Mae'r saws caws yn cael cheddar sydd yn ychwanegu'r blas fel moethus. Mae'r Red Leicester yn lliw hyfryd a mae'r mozzarella yn stringy ac yn gorgeous. Haen cyntaf yn mynd o dan y grill. Grill super duper boeth. Am munud. Mae e bron fel lasagna crispy. Neu cacen. Cacen cawslyd. Mae hyn yn cymryd mwy o amser na nachos arferol, ond mae werth e. Be ni'n mynd i wneud nawr? Wel, mynd i ychwanegu ein chili. Peidiwch â fod yn swil gyda'r chill. Chili. Nachos. O, haen arall o cawsy loveliness. Ni ddim eisiau nachos sych. Os chi eisiau nachos sych, just bita crisps. Mozzarella, mozzarella. Fi'n gwybod bod hyn yn edrych yn barus. A dwi ddim yn embarrassed. Ha! Hein dau. Nachos, nachos, nachos. Stopiwch nawr. Na! Mae neb yn gallu neud fi stopio. Chili. Saws caws. Jyst yn chopio tipyn bach o coriander a ein gibbons. Tomatoes fresh. A mae hyn eto yn torri trwy caws. Jalapenos yma. Gen i limes. Iawn te, ble mae ffrindiau fi?